Kraksala Khowai Baijalbari wo kwtal stadium swnamjakgwi tongmano dati swnamwi painaini bagwi guriwi naikha edise hapangni EM Suhel Debbarma. Raja Khoro Simia kami amchai bo hamkrani boyar sibjak dalbidal tangbutang nahari samung tangnani chengjak abori marini mangphilibo kasaka tei lukurongni bwkhakti khapfurma bo nukjakha abongkha Khowai Baijalbari amchaio kwtal stadium swnamjakgwi tongo tei datino samung bo pairuwi thungnai rokni yago yafori tjaknai hasteni sikla sikli rok drugs hai phekjangnai sitra bai chaloi thungmungni bisingti kaham lama phunuknani bwkhak naharino o tangbutang bo naharjakha te o tangbutang bai Khowai Baijalbari amchani cherai tei sikla chalai rokni thinang hamkrani bwkhak nahari kwtal tei kaham kukni bisingti stadium swnamjagwi tongo te datino swnamwi paimani yagulo thungnai rokni yagobo yafori rijaknai samung tangjagwi tongmarok naikoli nainini thangka EM Suhel Debbarma tei bebak samung rokno naikelibo naiye koktuma thumnai rokni bwskango bini khapfurmani kokbo sakha Khowai junalni andaro chini Baijalbari sabjuni bisingo chini TTAD se hapangni bwkhakte chini bubagrani naikol phangbai chini honorable CM ni tidulmung bai chini Baijalbari amche chengkaisa football stadium mankha labo oboni samung choli tongo thane jaro jeng chini bubagra bain phai jengoro je foundation je o stone jeng kai lekha o jagabo ngai tabo oboni samung choli tongo gamona jeng immediately samung dakti parina bagai chini football thkrung bagai jeng kaisa kaham use tongo tata chini je astroturf je stadium ma thangai tongo jagabo anbai jeng tini o samung jeng chini honorable EM borongwanang bobranjan priang te chini sports department ni PO te chini agri ni engineer te khorong engineer tongo te chini social activist rok bore palklai chingoro visit khlai package jahate ching o stadium ching dakti na complete khlai bus kango ching chini thengkrung rong ni bagai chingoro bongno snamnai bagai 5 crore 36 lakh 49,000 oban budget obotabok samung choli tongo kai immediately samung paina bagi borok bo doctin tolai tongo watirong tai busrok nang nobo painani borong to ko watir kering ke to doctin paini bok saja kintu watin bagi bor kam kisi kezar mazar stopong ito te om haino khumulongo bo kahe choli tongo a khumulongo astroturf je stadium abu to almost complete na nai to kha abati 30 days im siroga bo complete ngana abo nyagolo bo jeng tisa chini TTAD sa habon sports department bo khakti bo jeng aro jeng DFL jeng jengna thangai to abo nyagolo oma hai stadium tabusu jora kwtal tangjak jeng chini TTAD sa habon bo khakti jeng tinta jeng jepuro TTAD sa habon jeng tibramo ta phakya afro ang sabai thang ani sports and youth affairs department bo khati projects namani abon bisingo jeng pasta sanction ka phiaba pasta sanction phano jeng joto malia state of Basnarka jengno tinta rohman bisingo bo kaisa khumulung ka kaisa Baijalbari te kaisa kilang na tomani abo kisa a jaga bongni aroni MLA ni problem ni bagai jeng aro samung khlaimeng to hopefully baskango ba jeng aro khlaiman ni khaklai khumulungni hamarini kokthum bureau report Khumpui.